Já, það sem við tökum fyrir núna, að það eru tvö viðbótardæmi um óbeina diffrun. Og þá er fyrra dæmi þannig að það er gefið eitthvað samband á milli tveggja breytistærða og það er að x í öðru plus y í þriðja mínus 2y er jafnt og 3. Og verkefnið það er að finna jöfnu snertils í tilteknum punkti þarna sem er 2,1. Nú, til þess að finna jöfnu snertils þá þurfum við að finna hallatöluna sem þýðir að við þurfum að diffra og finna afleiðan af y með tillit til x. En hér er ekkit sérlega aðgengilegt að ætla sér að umskrifa jöfnuna þannig að við einangrum y hérna vinstra megin og fá svo bara einhverja formúlu með x hægra megin. En við getum samt sem áður fundið afleiðan af y með tillit til x bara með óbeinni diffrun og diffra í gegnum jöfnuna. Og er það sem við skulum byrja á að það er kannski að taka bara smá tekka á því hvort að þessi punktur, hvort að hann er ekki örugglega, uppfyllir ekki örugglega jöfnuna sem við erum með hérna. Og þá setjum við inn x eða 2. Þannig að ég er með 2 í öðru, y er 1 plus 1 í þriðja, mínus 2 sinnum 1. Og það á að vera jafnt og 3. Og svo er bara að reikna út úr því 2 í öðru, það voru 4, 1 í þriðja er 1. 4 plus 1 mínus 2 jafnt og 3. Og vinstra megin er ég með 3 sem er jafnt og 3. Þannig að þetta er í lagi. Þannig að 2,1 uppfyllir því jöfnuna. Ok, þannig að þetta var nú bara svona smá tekk. En núna þurfum við að diffra óbeint í gegnum jöfnuna sem við erum með hér og við erum að diffra með tillit til x. Og þá diffra ég fyrst x í öðru. Og fæ 2x plus, svo er ég með y í þriðja og y er fall af x. Þannig að hérna þarf ég að beita keðjureglunni og ytra fallið er að taka y og setja það í þriðja veldi. Þannig að þar fáum við 3y í öðru sinnum og innra fallið er að rekna y út frá x. Þannig að þar fæ ég y mert eða afleiðuna af y með tillit til x. Og svo er ég að diffra áfram. Mínus 2y, þar fæ ég bara mínus 2 og ég er að diffra y með tillit til x, þannig að þetta er bara y mert og það er jafnt og afleiðan af fastanum 3 er 0. Þannig að þá er ég komin hérna með jöfnu, þar sem ég geti einangrað y mert og reikna það út fyrir tiltekið gildi á x og y. Og þá er bara að því að fara gegnum þá algebru sem verður með þar. Við erum það hérna með 2x og plus og svo í þessum tveimliðum hérna ætla ég að taka y mert út fyrir sviga. Og þá er ég hérna með 3y í öðru, mínus 2, sinnum y mert og þetta er
er jafnt og 0 og síðan einangra ég bara í mert og fæ að 3 í öðru mínus 2 sinnum í mert er jafnt og mínus 2x og svo deili ég gegn með 3 í öðru mínus 2 þannig að þá ég komið með í mert er þá mínus 2x á móti 3 í öðru mínus 2 og þá þarf ég bara að reikna út afleiðuna í þessum gefna punkti 2,1 þannig að það sem ég geri hérna ég seti inn og þar fæ ég þá í mert er mínus og x-neitið 2 þannig ég með 2 og 2 fyrir ofan og fyrir neðan ég með 3 sinnum 1 í öðru veldi mínus 2 og þetta þá bara mínus 4 fyrir ofan og 3 mínus 2 sem 1 fyrir neðan eða jafnt og mínus 4 og þá bara eftir að skrifa jöfnu snertisins og hún eins og venjulega standardformið fyrir jöfnu beinna línu í mínus og í 0 jafnt og hallatalan m sinnum x mínus x 0 og það gefur mér þá fyrir þetta tilvik í mínus punkturinn minn 2,1 þannig að það u mínus 1 jafnt og hallatalan sem mínus 4 sinnum svíin x mínus 2 sem x-neitið á punktinu mínum og ef ég laga þetta til og margfalda upp úr þessu að þá fæ ég u jafnt og mínus 4 x hérna og plus 4 sinnum 2 sem 8 og plus 1 sem 9 þannig að þetta þá jafna snertisins. Nú, þetta fyrra dæmið og ég ætla svo að taka annað dæmi sem í rauninni alveg hliðstætt að öðru leyti en því að það svolítið flóknari formúla sem við erum með þar, aðeins meira mála að diffra í gegn. Nú, þar erum við með x í öðru sinnum y öðru mínus 2x jafnt og 4 mínus 4 y og verkefnið finn jöfnu snertils í punktinum 2, mínus 2 Þannig að þarna sem sagt gefin punktur. Nú, ég ætla ekki að fara í gegnum það hérna í þessu tilviki eins og ég gerði áður að setja þennan punkt inn og tekka á því að hann passi. Ég gef mér bara dæmið sé rétt. Þannig að fyrsta skrefið hjá mér hérna þá að diffra óbeint í gegnum þessa formúlu sem við erum með hérna. Ok, þá getum við skrifað niður eitt milliskref hér. Við ætlum að diffra x í öðru, y öðru. Ég set bara þennan sveg x í öðru, y öðru mert. Hérna. Og við erum að diffra með tillit til x. Afleiðan af 2x þá bara 2. Og hægra megin að þá afleiðan af 4 með 0 og svo fæ ég mínus 4 og ég að diffra u með tillit til x þannig ég fæ hérna u mert. Þannig að við diffrum með tilliti til x. Svona. Nú, þá þurfum við að diffra þetta margfeldi hérna x öðru sinnum í öðru og þá erum við að byrja því að beita regluna
reglunni fyrir diffrun og markveldi og fyrra fallið x í öðru og seinna fallið y í öðru. Ég diffra fyrra fallið x í öðru fæ 2x sinnum seinna fallið óbreytt sem y í öðru og plus og núna kemur fyrra fallið óbreytt og svo þarf ég að diffra seinna fallið y öðru með tillit til x og þá þarf ég að beita keðjureglunni diffra fyrst annað veldið með tillit til y þannig ég fæ sinnum 2y og sinnum að diffra svo y með tillit til x og þá fæ ég y mert og þá ég komin með sagt, þetta allt saman hérna og svo mínus 2 jafnt og mínus fjórun sinnum y mert og það sem ég var að gera hérna það var diffrun markveldis svona nú þá bara það að ræða við viljum beita algebru til þess að einangra þetta y mert sem við erum með hérna og þá væntanlega hendut að safna liðunum með y mert þarna vinstra megin þannig að þá erum við komið hérna x í öðru sinnum 2y sinnum y mert og ég færi 4 y mert, mínus 4 y mert yfir, þannig að þá var ég með plus 4 y mert og það jafnt og hérna hægra megin mínus 2 fari yfir að verða 2 og mínus og fremsti liðurinn hérna 2 x y öðru ok nú það við tökum þá y mert út fyrir sviga hérna vinstra megin og við skulum taka 2 út fyrir sviga líka þannig að þá erum við með að 2 hérna sinnum y mert að þá eftir hérna x í öðru sinnum y það ekki þegar að 2 og y mert farið og plus 2 hérna því ég tók 2 y mert út fyrir sviga jafnt og svo get ég tekið 2 út fyrir sviga líka hérna megin 1 minus x sinnum y öðru veldi og þá erum við með 2 báðum megin og getum styttað út þannig að það sem við fáum þá bara að y mert þá jafnt og brotastykkið stytti 2 þannig að hægra megin 1 mínus x sinnum y öðru veldi og svo deili ég gegnum sviðan vinstra megin sem x í öðru sinnum y plus 2 ok, nú þá getum við reiknað út hallatölu snertilsins og þá setjum við bara punktin okkar sem var punkturinn 2, mínus 2 inn í þessa formúlu hérna þannig ég fæ 1 mínus x 2 og y 2 og það í öðru veldi og svo fæ ég x í öðru, það bara 2 í öðru sinnum y sem mínus 2 og plus 2 þannig að þetta þá fyrir ofan bara 1 hérna og mínus og 2 sinnum 4 sem eru 8 og hérna erum við 4 sinnum mínus 2 sem gefur okkur mínus 8 plus 2
Þannig að þetta verða mínus 7 og deilt með mínus 6 eða 7 sjöttu. Svona. Og þá jafna snertisins. Að hún þá bara einfaldlega y-ið mínus y-gildið í punktinu sem var mínus 2 jafnt og halla talan 7 sjöttu sinnum x mínus x-gildið í punktinum okkar sem var 2. Og við getum þá svo sem einfalda þetta við viljum að við erum þá með y plus 2 jafnt og 7 sjöttu x mínus 7 þriðju. Og svo einangrum við bara að segja y-ið þá jafnt og 7 sjöttu x og hérna eru mínus 7 þriðju og mínus 2 þannig að þar fáum við mínus 13 þriðju. Þannig að þetta þá jafna snertisins. Og við sjáum að þessum dæmum að þegar að formúlurnar verða flóknari að þá verðum við að nota þessu óbeinu diffrun vegna þess að við höfum kannski engin tök á að einangra y sem falla vex. En við látum þessi dæmi duga óbeinu diffrunina núna. Takk fyrir.